Shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni January shata 14 ya, laban hpang 3 ya shani re, Jinghpaw shata Maji ta, rum 12 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, asak kunggu, wunli wukau lu lamang hte, buga shiga, hpang jahtum, yu ngwi shawang mahkawn kahpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Ya, hti na gaw, Marku a laika, daw kaba 1, kaji 29 kaw na 39. Dai nawku jawng kaw na shi pru nhtawm, Yaku yan Yawhan hte rau Simun hte Andrea a nta de shang wu ai. Simun a kani gaw hkum kahtet ai hte machyi taw nga ai, shaloi jang shanhte gaw shi hpe dai jan a lam tsun dan ma ai. Shi sit sa nna, dai jan a lata hpe jum let e, shi hpe sharawt dat wu ai. Shaloi hkum kahtet ai kawm mat nna, shi shanhte hpe hkap daw wu ai. Jahpawt manap jau, nhtoi garai n htoi yang, shi gaw zaibru jang de rawt sa mat wa ai, shi dai yang e akyu hpyi nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Simun a kani hpe Yesu shamai ya ai, bai, Kaperna-um mare kaw nna Yesu pru mat wa ai lam hpe na chye lu ga ai. Madu Yesu a machyi masha ni hpe e tsi shamai ya ai lam hte, nat Satan hpe e gaw shale kau ai magam ni gaw, sumsi mungdan du wa ai lam hpe shadan shadawng ya ai kumla nan rai nga ai. Shing rai masha law law mung, Madu Yesu a shamai shatsai ya ai hte, nat Satan hpe e gaw shapraw kau ai lam ni hpe mu mada nna, mau kajawng nga ma ai re. Madu Yesu hpe e grai myit yu kaba nga ma ai. Shi galaw ai mauhpa namik kumla ni mahkra hpe tsun shakawn nma rai nga ma ai. Dai zawn, masha ni e shakawn shagrau ai hpe e myit marin taw nga na malai. Madu Yesu gaw shi tau nau myit da ai hte maren, masha ni hte tsan ai simsa ai shara de shi langai du sha akyu hpyi nga ai majaw, mungkan ga a gumlau ai lam hpe e dang kau lu nu ai. Dai zawn galaw ai majaw, Madu Yesu gaw tinang galaw sa na magam hta e sha myit maju jung nga lu ai. Shiga madat nga ai tsawra ai nu wa ni yawng mung, tinang galaw sa na magam bungli lam ni hta sha myit maju jung nna galaw sa nga ga ai kun? Shing n rai yang, kaga masha ni e tinang hpe shakawn shagrau na hpe sha myit mada ala nga chye ai kun? Tinang a hkum hpe e sumru dinglik yu nga ga, ngu na n-gun jaw shadum dat lu nngai law. Ya matut na, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, asak kunggu, wunli wungkau lu lamang hpe hkam madat la nga ga law. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau Wunpawng myu sha ni, dai ni na hkamja lam machye machyang, madat hkaja la na ten lamang hta gaw, anhte a Sunwang makau grup yin hkan, sing zawn rai tu jawng nga ai, Myen myu sha ga hku Ajaw Pawng Jahtawng ngu shamying ai, Lasa Matut Lap gaw, Karai Kasang hpan da ya ai kumhpa, shingra, tsi hkrung tsi nan lap langai rai nga tim, anhte gade daram wa akyu jashawn jai lang nga ga ai kun? Hpa baw hpe akyu jaw lu ai re kun ngu ai hte seng nna, sat sagawn hkaja da lu ai lam hpe, shiga madat ni hpang de, tsun ginlen garan kachyan ya mayu ai. Majoi tu taw ai Lasa Matut Lap hpe, anhte gade daram akyu jashawn jai lang chye nga ga ai kun? Lasa Matut Lap gaw, shaning galu tu ai hpun hpan rai tim, hpun grai kaba hkra rai n tu ai. Tsaw de pe mi daram sha rai tu ai hpun rai nga ai. Shi a lap ginlang hpe dawdat yu yang, lap kaw lasa ni grai rawng ai hpe mu lu nga ai. Dai majaw, Myen myu sha ga hku, Ajaw Pawng Jahtawng nga nna tsun shamying da nga ma ai. Lasa Matut Lap gaw, shingra tsi kaja langai rai nna, anhte a Myanmar mungdan, buga shara law law hta, kahti galai rai, shi hkrai tu taw ai hpun hpan rai nga ai. Rai yang, Lasa Matut Lap hpe, gara hku tsi shatai akyu jashawn jai lang mai na ga ai kun, ngu ai hpe hkaja yu ga. Lasa Matut Lap hkalung hpe, katsing sha mai ai zawn, shadu kaprawng kau na mung sha mai nga ai. Masha nkau mi gaw, hka hpunlum hte shawng shadu kaprawng kau nna, jum majap, shakau ni bang nna, kayau sha chye nga ma ai. Bai, shi a tum hpe mung, rin mani shingmun la nna, shat mai shadu ai shaloi, bang sha mai ai. Shi hta e vitamin B1 uhpung grai law rawng ai lam chye lu ai. Ice cream hta mung bang sha nga ma ai. Bai nna, lap hpe di jahkraw tawn nhtawm, hpa hka lu ai zawn mung, tsing lu mai ai. Lasa matut lap hpe lagaw lata kahtam hkra la nna, sai pru sai htaw law yang, adup mani nna, wunma hta shakap ya yang, sai htaw zim nna, wunma mung lawan mai tsai lu ai. Wunma dingsa hta matswi rawng nna, ka-ut machyi ai rai yang mung, lasa matut lap hpe shadu nna, ntsin hte kashin ya yang, wunma lawan mai tsai ai hte, shan hkalung mung lawan rawt ai. Lasa matut lap gaw, sai shamu shamawt kayin hkawm ai hpe kaja shangun ai hte, n kaja nna hten taw ai tishu ni hpe bai gram sharai ai hta, n-gun jaw ai majaw, sai rawt ana lu ai masha ni a matu mung, tsi tai nga ai. Bum machyi mai ai atsam nga ai. Antioxidant, antibiotics hte jut sa hka hkaw kaja shangun ai majaw, masha nkau mi tsi hku nna shadu lu nga ma ai. Myen mungding tsi matsun laika hta mung, lasa matut lap gaw katsi ai atsam nga ai majaw, lap hpe htum mani nna ntsin shup lu shing n rai, shadu lu yang, jit sa hka hkaw yak ai, jit shingdang ai, jit hti hti ai, jit n law ai lam hpe mai tsai lu ai lam tsun da nga ai. Bai nna, shi a atum hta mung omega 6, omega 9 ni rawng ai majaw, sai kata na n kaja ai sau ni hpe la kau ya nna, sai shamu shamawt kayin hkawm sa ai hpe grau kaja shangun ai. Malut hka yawm ladu lai lu ai majaw, sai lam pat nna, lagaw lata hpam gari kawa byin ai ni, shani shagu lasa matut lap langai ngai maya sha ya yang, nhtoi kadun laman mai tsai lu ai lam tsun da nga ma ai. Lap hte ginlang ni gaw, lami laman katsut machyi, makret kawa machyi ai shaloi, adup mani shing n rai, htu mani la nna, chya ya yang, mai tsai lu ai. Gup ra kata kahpraw hpye ai, shinglet kahpraw hpye ai, wa machyi ai, nnin bum machyi ai, wa nnin pawt kaw sai matswi pru ai, wa uji sha htum wa ai ana ni hpe, lasa matut lap shadu la nna, mu um ya yang, lawan ai hku mai tsai lu nga ai. Na matswi yun ka-ut machyi ai rai yang, lasa matut lap htu mani shup la ai ntsin hpe, lani mi lahkawng lang kahte bang ya jang, na matswi pru ai lam mai tsai lu ai. Hkali bu galu ai ni, lasa matut lap hpe rin mani nna, aten hte hkrak lu ya yang, lawan mai tsai nna, n-gun rawng wa ai. Lasa matut lap shadu ntsin hta, jumdwi ram daw bang nna, lu ya yang, hkum kata hta byin ai ana hte, jit sa lam hta byin ai ana ni mai tsai lu ai. Jahkru n mai hkraw nna, kaga tsi kaja tam yak ai ten, lasa matut lap shadu ai ntsin hpe jahpawt shagu lu ya yang, mai tsai lu ai. Shing rai, tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, anhte a makau grup yin hta nga ai, Karai Kasang hpan tawn da ya ai, shingra, tsi hkrung tsi nan ni law law nga ai hta na, ndai lasa matut lap mung langai lawm nga ai re. Rai timung, tsi hpe mai mayu ai myit hte grai law n lu shalai na gaw ahkyak nga ai. Tsi ngu ai gaw, lawan mai mayu ai majaw nga nna, kalang ta grai law lu ai baw mung n rai nga ai. Lawan mai mayu ai myit hte kalang ta tsi law law lu dat ai majaw, tsi n tai ai sha n-ga, grau machyi sawng mat ai. Kaga hkra machyi lam ni byin hkrum ai masha mung law law rai nga ai hpe, anhte galoi mung sadi la nga ga. Ndai lasa matut lap hpe mung, katsing sha mai ai, shadu nna ntsin lu mai ai, adup mani la nna, wunma hta shakap ka-up ya ai rai, tsi shamai la mai ai lam ni tsun da nga ai. Rai tim, lap katsing sha na rai yang, lani mi lap pa mi daram sha sha na hpe, tsi du kaba Dr. Hkying Maung Lwe matsun da ai hpe mu lu ai. Dai re ai majaw, tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, ndai lasa matut lap gaw, shara shagu hkan tu ai re ai majaw, tinang byin hkrum sha ra ai ana ahkya hpan hta hkan nna, akyu jashawn jai lang let, hkam kaja ai akyu hpe hkam la nga ga law. ya matut nna buga shiga ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Wa Sara Daw aya hkam la ai laning mi hpring, jau tai ai 10 ning hpring chyeju shakawn hte san pra ai Carlos Acutis a hkrang sumla shaman poi galaw lai wa ai shiga, Myitkyina Sara Daw Sasana Lit Hkam sagu rem wa Wa Sara Daw John Mungwan Lasam a jau prat 10 ning hpring hte Sara Daw aya hkam la ai laning mi hpring chyeju shakawn poi hte san pra ai Carlos Acutis a hkrang sumla shaman poi hpe i, January shata 12 ya jahpawt hkying 10 ten hta i, Myitkyina San Kalumpan Cathedral nawku jawng wang hta angwi apyaw sha galaw la lu sai lam chye lu ai. Ndai poi hta Yangon Sara Daw Sasana Lit Hkam sagu rem wa, Wa Sara Daw Kaba Cardinal Charles Bo, Myitkyina Sara Daw Sasana Lit Hkam sagu rem wa, Wa Sara Daw John Mungwan Lasam, wa jau ni, brada ni, uhpung shagu na mama ni hte tara hkaw sara, sara num ni, hpung masha ni 1000 jan sa du shang lawm lai wa sai re. San pra ai Carlos Acutis gaw 1961 ning shi a asak 16 ning hta n nga mat ai rai nna, shi a hkum tsap moi mang gaw ya du hkra n hten n yat ai sha, Italy mungdan hta e nga nga ai rai nga ai. Shi hpe e 1925 ning hta sha san pra ai masha tang hkrum ai wa mung rai nga ai. Wa Sara Daw John Mungwan Lasam gaw lai wa sai 2016 ning January shata 16 ya hta e jau tai aya hkam la nna, 2025 ning January shata 12 ya shani Myitkyina Sara Daw Sasana a lit hkam sagu rem Sara Daw aya hpe hkam la lai wa sai rai nga ai. Kachyi Htu Jau Ginwang hta jau nnan hkalum poi galaw lai wa ai shiga, lai wa sai August shata 6 ya 2025 ning hta e, Wa Sara Daw John Mungwan Lasam a lata hta htani htana jau aya hkam la sai Wa Jau Thomas Salaw Brang Awng hpe e, Kachyi Htu Jau Ginwang up Wa Jau Peter Punghku Lawt Naw woi wan let e, January shata 11 ya shani jahpawt hkying 10 ten hta e misa hkungga hte rau hkap tau hkalum la ai poi lamang hpe angwi apyaw sha galaw la lu sai lam chye lu ai. Ndai misa hkungga hpe e Hkahku Uma Bumga Sasana hta magam gun nga ai wa jau ni marai shi tup shang lawm nawng jaw ya lai wa sai. Misa hkungga hta sa du kabu chyeju dum shang lawm ai hpung masha ni marai 1060 jan rai nga ai. Kachyi Htu Jau Ginwang hta tara hkaw sara, sara num ni marai 43 nga nna, sara gaiwang 12 hte hpung masha htinggaw 700 nga nna, hpung masha ni yawng 3000 jan nga ai lam hpe mung chye lu ai. Misa hkungga ngut ai hpang, shagrau lamang hpe mung matut manoi galaw lai wa sai lam chye lu ai. Ya matut nna, sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi, da shi roi nan mahkawn dai, Hkristu a sakse hkum ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Mai Jan Yang Jau Ginwang Sanpyi Yu Sara Ninghtawng kaw shanu nga ai, Sara Petru Mahtu Ahtun kaw nna, shawng ningnan Karai Wa chyeju hpe shakawn let, hkungga ai wa jau mama hte sara sarama ni yawng, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, myit dum shakram dat ai hte, Miwa Gamsan Mungdan, Sinpraw Hkran, Loi Lung, Loi Leng, Manbung, Hkalumpa, Manseng buga hkan shanu nga ai nawku hpung masha ni yawng, ndai shaning nnan hta ngwipyaw hkam kaja ai, awng dang ai chyeju ni grau nna hkam la lu mu ga, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Dingsing Jau Aseng Lahtaw Hka Pra kaw nga lai wa nna, ya Mandalay Saint John Jau Ginwang kaw shanu nga ai, Jan Teresa Myitung Seng Bu kaw nna, shawng nnan Wa Karai a chyeju hpe shakawn let, ya ten Loi Je Htang Ya kaw hpyen yen let nga ai asak kaba sai mama ni, Mama Teresa kaw Hpang, Mama Rosa Maru Roi, Mama Teresa Jangma kaw Yawng, Mama Ana Labang Htu, Mama Mary Labang Kai ni yawng hpe chyeju dum shagrau dat let, ngwipyaw hkam kaja ai asak galu ai chyeju hkam la lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Zaubung Jau Ginwang San Luka Sara Ninghtawng, Hkashang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Shili Jau Ginwang Nawng Lung kaw shanu nga ai, Cecilia Hpaulu Bawksin kaw nna, Namginli kaw shanu nga ai, Mary Shatau Lu asak galu ngwipyaw hkam kaja nga u ga, myit dum let kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de Manmaw Sara Daw Ginwang Namlimpa Jau Aseng, Pakarai mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Myitkyina Sara Daw Ginwang Mukawng Namsheng mare de htawt sit shanu nga let, Kanbawng magam bungli a majaw Shadaw Pangwa kaw du nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra kaw nna, amyu hte mungdan a matu shakut shaja nga ai share ninghkring ni yawng, Karai Kasang a bausin makawp maga ya ai chyeju hte ngwipyaw hkam kaja, shim lum ai, awng dang ai chyeju hkam la lu mu ga, laksan n-gun jaw kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Hkristu a sakse hkum ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Ndai mungkan ga hta anhte a sak hkrung lam wa, ahkyak htum rai a mungga. San seng ai sak hkrung lam hte hkawm sa na matu gaw, anhte chye na ten htu a mungga sha, anhte gaw kaja na, n kaja hten za shangun ai, myi gasat ni yawng hpe bai kau u, mai kaja ai lam yawng hpe galaw na matu, kraw sum nna, hpe bai gaw mat la ga, Madu a mungga hpe hkanang hkan sa ai ni yawng, shi a chyeju ni hte myit pyaw na, dinghpring ai lam hta e sak hkrung nga yang gaw, Hkristu a sakse hkum tai na. Madu a mungga gaw kaja du shang wa yang, na a myit hta loi mung sing da u. Anhte gaw mungkan ga a nhtoi rai nga majaw, anhte hpung de anhte shadu la ga, anhte gaw kaja na, n kaja hten za shangun ai, myi gasat ni yawng hpe bai kau u, mai kaja ai lam yawng hpe galaw na matu, kraw sum nna hpe bai gaw dat la ga, Madu a mungga hpe hkanang hkan sa ai ni yawng, shi a chyeju ni hte myit pyaw na, dinghpring ai lam hta e sak hkrung nga yang gaw, Hkristu a sakse hkum tai na, Madu a mungga hpe hkanang hkan sa ai ni yawng, shi a chyeju ni hte myit pyaw na, dinghpring ai lam hta e sak hkrung nga yang gaw, Hkristu a sakse hkum tai na, dinghpring ai lam hta e sak hkrung nga yang gaw, Hkristu a sakse hkum tai na. Yawng hkra ngwipyaw nga myit ga, RVA Jinghpaw Nsen Shapoi lamang hpe e hkam dat la nga ai shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe ngwipyaw ai shaning nnan, chyeju hpring ai shaning nnan rai u ga, ngu na shawng nnan shakram dat ai. Anhte RVA Jinghpaw Nsen Shapoi dap a lamang ni hpe galoi mung hkam madat n-gun jaw la nga ai nu wa hpunau ni yawng hpe chyeju dum ai lam shawng nnan tsun dat mayu nngai. Anhte a RVA Jinghpaw Nsen Shapoi dap hpe e, alu ja gumhpraw hku nna mung, laika ka bang ai hku nna mung, akyu hpyi ya ai hku nna mung, hpaji jaw la ai hku nna mung, madi shadaw n-gun jaw ya nga ai shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe e, grai chyeju kaba sai ngu na shawng nnan tsun mayu nngai. Rai yang e, lai wa sai 2025 ning hta e, RVA Jinghpaw Nsen Shapoi dap de e, yungwi mahkawn kumhpa hku nna, buga ndau hte e sangga mahtai lu na, saga bandung lu na ngu ai laika ni hte matut mahkai wa ai ni law law nga ai hta na, laika nambat law dik ai marai shi a mying jahpan hpe wa jau hku nna ndau shana ya na nngai. Nambat langai hta e, Laiza Jau Ginbang, Jeyang Hpyen Yen kaw e shanu nga ai, Jan Asumta Maru Lumban, laika masat 1 kaw na 300 du hkra. Lahkawng hta e Namlimba Jau Ginwang Hkasan mare kaw e shanu nga nna, ya Dingsing Jau Aseng, Bumzit Pa Hpyen Yen kaw e shanu nga ai Rita Hpaula Ji Tawng, laika masat langai kaw na 280. Masum, Zaubung Jau Ginwang, Zaubung mare hta nga nna, ya Loije kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi, laika masat langai kaw na 219. Mali, Mukawng Jau Ginwang, Namshing mare kaw shanu nga nna, ya Pangwa ginra kaw e du nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra, laika masat langai kaw na 212. Manga, Waimaw Jau Ginwang, Japu mare kaw shanu nga nna, ya Palana Jau Ginwang, Shuzet Hpunglawk mali hta e shanu nga ai Jan Benedet Lazing Htu Ting, laika masat langai kaw na 173. Kru, Kuthkai Jau Ginwang, Tamune mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan, laika masat langai kaw na 165. Sanit, Prang Hkudung Jau Ginwang, Dunghkung mare kaw nga nna, ya Dingsing Jau Ginwang, Lana Zupja Kyem kaw shanu nga ai Zinwa Hkawn Tawng, laika masat langai kaw na 125. Matsat, Zaubung Jau Ginwang, Panhkung Yang mare kaw shanu nga nna, ya Miwa mung, Hunghu kaw shanu nga ai Rita Pausang Bawk Ba, laika masat langai kaw na 106. Jahku, Nmawk Jau Ginwang, Goi Kahtawng, Zaibyu Yang kaw shanu nga nna, ya Sumtsan kaw du nga ai Francisca Jangma Bawk Ja, laika masat langai kaw na 103. Shi, Muse Jau Aseng, Deng 105 kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung, Henan Jingju kaw shanu nga ai Maria Ying Myaw, laika masat langai kaw na 110, ndai ni rai nga ma ai. Ya na zawn, anhte RVA Jinghpaw Nsen Jahpoi Dap de e, laika nambat law law hte n-gun jaw ya lai wa sai, shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe ndang tsun hkra chyeju dum ai lam tsun dat let e. Ndai kumhpa lu ai marai shi hpe e, anhte RVA Ginjaw Rum kawn nna, masat kumhpa ni hpe anhte shagrau mat ma na rai nga ga ai. Rai yang e, ndai kumhpa ni hpe e, du na ra ai January praw 12 ya, bat hpang 1 ya shani kaw nna, Aungnan kaw e nga ai, Singkalungban Cathedral jawng wang hta e nga ai RVA Jinghpaw Nsen Jahpoi Dap Ginjaw Rum kaw e sa shaw la mai sai lam hpe e kabu gara shiga hku nna ndau shana shabra ya dat ga ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.